Edinilen bilgilere göre Hüseyin Beyoğlu köyünde yaşayan 69 yaşındaki Sabri Yılmaz arkadaşıyla birlikte 3 gündür kayıp olan hayvanı aramak için ormana gitti. Bir süre sonra Yılmaz ve arkadaşı birbirinden ayrılarak iki farklı noktada hayvanı aradı. Yılmaz saatlerce aramanın ardından hayvanlarını bulamayınca arkadaşını arayarak çok yorulduğunu söyleyerek eve dönüş yapacağını kaydetti. Akşam eve geri dönmeyen, kendisinden haber alamayan Yılmaz'ın yakınları durumu jandarmaya bildirdi. AFAD ekiplerinin de destek vermesiyle bölgede arama çalışması yapıldı. 7 saatlik aramanın ardından Yılmaz'ın cansız bedeni ormanlık alanda bulundu. Yapılan incelemenin ardından Yılmaz'ın naaşı devlet hastanesi morguna kaldırılırken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.